Małpa i krokodyl. Żył sobie pewnego razu leniwy i niezbyt mądry krokodyl. Który najbardziej na świecie lubił wylegiwać się na słońcu, na błotnistym brzegu swojej spokojnej zielonej rzeki. Często na wpół wynurzając się z wody, zamykał mocno oczy, otwierał szeroko paszczę i szczerzył wielkie zębiska. Wtedy małe ptaszki wpadały do niej, aby po chwili wyfrunąć z resztkami jedzenia, które wydobywały z pomiędzy jego pożółkłych zębów. Ach, rozmyślał błogo krokodyl, grzebiąc pazurami w miękkim szarym mule. To ci dopiero życie. Któregoś dnia podpełzła do niego żona i rzekła. Mój drogi, czy zauważyłeś ostatnio tę małpę, co się tak kręci po wyspie? Mhm. Mm mruknął krokodyl, wciąż mając zamknięte oczy i szeroko rozwartą paszczę. Otóż kontynuowała, ta małpa wygląda mi na wielką i soczystą, a jej serce musi być bardzo delikatne. Och, zawołała na koniec, gdybym tylko miała to delikatne małpie serce. Kochanie, przeszła wreszcie do rzeczy, a może byś je dla mnie zdobył? Mhm, mm westchnął krokodyl. Z trzaskiem zamknął paszczę, spokojnie otworzył zimne żółte oczy i powoli zaczął człapać w stronę wody. Kołysząc przy tym z boku na bok szerokim ogonem. Wreszcie z cichym pluskiem wślizgnął się do chłodnej zielonej wody. Lecz kiedy był zaledwie w połowie rzeki, powoli zawrócił kolistym ruchem i podpłynął do brzegu. Jego żona leżała na brzegu i wygrzewała się w słońcu. Miała zamknięte oczy i szeroko otwartą paszczę. Kochanie, rzekł. Mhm. Wymamrotała. Jak e, niby miałbym schwytać tę małpę, skoro ona skacze wysoko po drzewach? A ja siedzę tu, nisko w wodzie. No cóż, powiedziała, jesteś przecież taki wielki i silny. Mhm przytaknął krokodyl. Skoro tak, sprawa jest prosta. I tak mu poradziła. Zaproponuj, że zawieziesz ją na grzbiecie tam, gdzie dojrzewają słodkie orzechy kokosowe. Zaprzyjaźnij się z nią. Czy to takie trudne? Mhm, bąknął, aby po chwili obrócić się i ponownie wślizgnąć do wody. Miarowo poruszając szerokim ogonem, to w jedną, to w drugą stronę, powoli odpłynął. Właśnie wtedy małpa z wyspy śmigała sobie po drzewach, zajadała się słodkimi owocami i pławiła się w promieniach słońca. Ach, jakie życie jest wspaniałe, rozmyślała, siedząc między jasnozielonymi liśćmi a pomarańczowymi, roztańczonymi motylami. W tym czasie krokodyl dopłynął do wyspy. Człapiąc po piaszczystym brzegu, unosił od czasu do czasu pofałdowany, uskowaty łeb i wołał w stronę wysokich drzew, głosem brzmiącym bardzo łagodnie: Małpo, moja przyjaciółko! Och, małpo, moja przyjaciółko! Co takiego? Odpowiedziała małpa. Kto tak mnie woła? To ja, odrzekł krokodyl, twój przyjaciel, krokodyl, z drugiej strony głębokiej rzeki. Pomyślałem sobie właśnie, że w dzień tak upalny i pogodny, gdy słońce tak pięknie świeci, zrobię coś specjalnego dla swojej przyjaciółki. Moja żona mówiła mi, że owoce mango i orzechy kokosu po naszej stronie rzeki są miękkie, słodkie i dojrzałe. A ponieważ dzień jest wymarzony do pływania, byłbym szczęśliwy, mogąc cię zabrać na przejażdżkę i pokazać miejsce, gdzie rosną najsłodsze owoce abyś mogła się najeść nimi do woli w rzeczy samej dodał szczerząc w uśmiechu zęby byłoby mi naprawdę bardzo miło gdybym mógł to dla ciebie zrobić więc co zabierzesz się ze mną Hmm – odpowiedziała małpa drapiąc się w głowę sama nie wiem. Pozwól, że przemyślę te propozycje. Dzień jest zaiste piękny, a dojrzało orzechy kokosu i owoce mango. Hmm, hmm, to nie byłoby takie złe. A po chwili zapytała. A obiecasz, że będziesz płynął powoli? Powoli, uśmiechnął się szeroko krokodyl. Ależ to moja specjalność. Chodź ze mną, a przekonasz się. Mm. Dobrze, odrzekła małpa. Popłynę z tobą. I zeskoczyła z drzewa na grzbiet krokodyla. Po czym popłynęli oboje na drugą stronę rzeki. Kiedy tak płynęli, lekkie fale. Obmywające krokodylową skórę rozbijały się o ostrą łuskę, a bryzgi moczyły łapy małpy. Och, jak zimno! krzyknęła małpa. Zimno? łypnął okiem krokodyl. Mówisz, że zimno? Ależ wcale nie jest zimno, ani trochę nie jest jeszcze zimno. I dał nura w zieloną wodę aż do samego szarego i zamulonego dna rzeki. Przerażona małpa kurczowo się go trzymała, a kiedy ponownie wynurzyli się na powierzchnię, cali w błocie i pianie, biedna małpa szczękając zębami i z trudem łapiąc oddech, sapnęła: Krokodylu, mój przyjacielu, co ty wyprawiasz? O mało nie utonęłam z powodu twojego żartu. Proszę cię, bądź bardziej ostrożny. Czyżbyś już zapomniał o swojej obietnicy? Pamiętaj, moim domem są drzewa. Jaki znów żart, powiedział krokodyl, szczerząc nieprzyjemnie zęby. Zabieram cię do mojej żony. Ona życzy sobie mieć twoje delikatne serduszko, a jej życzenia się spełniają. Powiedziała powoli małpa. Teraz rozumiem. Bardzo dobrze, że mi to powiedziałeś, przyjacielu, dodała po chwili, bo o mały włos popełniłbyś niewybaczalny błąd. Czyżby? Spytał zdziwiony krokodyl, przestając szczerzyć kły. Powiedz mi, proszę, przyjaciółko, w czym rzecz? No cóż, odrzekła małpa, wszyscy wiedzą, że czegoś takiego jak moje delikatne serduszko nie zabieram ze sobą w byle jaką podróż, oprócz oczywiście zupełnie wyjątkowych okazji. Zostawiam je zawsze zawieszone bezpiecznie na szczycie najwyższego drzewa na mojej wyspie. Delikatne serce jest rzeczą cenną. Spójrz za siebie, przyjacielu. Czy widzisz, jak zwisa tam, z tego wysokiego drzewa, na wyspie? Krokodyl spojrzał i po chwili zdało mu się, że chyba coś tam dostrzega. Tak, teraz był już całkiem pewien. Widział je. O mały włos popełniłby niewybaczalny błąd. Posłuchaj, krokodylu, mój przyjacielu, powiedziała małpa. Teraz, kiedy już znam całą sprawę, może byśmy zawrócili, a wtedy zabiorę moje delikatne serduszko. Nie sprawi mi to żadnego kłopotu, w rzeczy samej mam na to wielką ochotę, naprawdę. Zajmie mi to najwyżej minutkę. Idę o zakład, że twoja żona byłaby bardzo niezadowolona. Dodała, kiedy krokodyl wolno zatoczył w wodzie łuk i zaczął płynąć w stronę wyspy. Gdybyś przeprawił się przez tę całą wodę ze mną, lecz bez mojego delikatnego serca, stracilibyśmy wtedy bardzo dużo czasu. Musielibyśmy znowu przemierzać całą drogę, a tak, jak widzisz, nie stało się nic wielkiego. <śm> Masz słuszność, zgodził się krokodyl. Moja żona w żadnym razie nie byłaby w stanie tego pojąć. Wiesz co, dodał, jak na małpę, jesteś świetnym kompanem. Dziękuję ci, powiedziała małpa. Miło mi, że mogę ci pomóc. A teraz poczekaj tutaj. Za chwilę będę z powrotem. Z tymi słowy małpa dała olbrzymiego susa z grzbietu krokodyla prosto na gałąź najwyższego drzewa, na której zawisła, a potem zaczęła się wspinać coraz wyżej i wyżej, aż na sam wierzchołek. A wtedy tańcząc na najwyższej gałęzi zawołała – ty głupi, beznadziejnie głupi krokodylu. Delikatne serca nie rosną na drzewach. Delikatne serce to serce pełne współczucia, które jest życzliwe wszystkiemu, nawet głupim krokodylom. Pewnego dnia ty i twoja żona też będziecie mieć takie serca. Lecz zanim to się stanie, nie spodziewaj się, że będziesz mnie woził na swoim grzbiecie. Lepiej zawróć do domu mój zębaty przyjacielu. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Słysząc to, krokodyl odpłynął, bardzo zawstydzony. A mądra małpa usiadła sobie w ciepłych promieniach złotego słońca i zaczęła suszyć mokre futro. Słodkie owoce zwisały z grubych gałęzi, czyste fale uderzały w dole obrzeg. Ach, wykrzyknęła jakże ten głupi krokodyl mógł nie zauważyć mojego delikatnego serduszka.